Ambil minyaknya. Ntar ya. Ini bawahnya. Kelihatan? Nah, tuh minyaknya. Nah, kayu putih. Nanti stikeran yuk awake. Kenapa? Yuk gak elok arek wedok. Pakai mbak? Bawah. Udah nggak nangis ya. Balik ya. Yo. Enak. Yuk lagi Pak. Satu. Harus dipijit lehernya sama dadanya. Lihat ekspresinya ini. Enak ini lega ini. Lega. Lehernya. Lega ini nih. Biar sembuh. Kena mata kan? Ya ini biar sembuh. Perih ya? Oh kena angin. Ini pakai bawang. Dia apa ini? Keroin. Geli. Bisa. Apa nggak tahu juga gimana caranya ini. Salah kayaknya dia apa ini? Wis kering itu. Oh, salah lagi. Yang mana yang benar? Salah. Oh perutnya dok, perutnya belum. Nah, ya perut. Perutnya belum. Pakai minyak kayu bu. Dok lagi mencret. Ndok dipicit. Nangis enggak? Ndok nangis apa enggak? Nangis dulu ya. Dulu nangis. Sekarang Ndok udah balik. Enggak nangis. Terakhir Ndok nangis umur 25. Aku lali. Udah 7. Bulan kemarin Agustus sudah nggak nangis. Sampai sekarang udah ketagihan dipijit, enak dipijit. Karena awalnya sakit, dipijit kok enak.
Mungkin dia udah mikir, oh ternyata dipijit enak, nggak nangis sampai sekarang. Dulu waktu 25 ke bawah, tiap ketemu tukang pijitnya nangis. Ya. Balik. Oh, kepala tuh, kepala. Bukan beda gimana Ustaz? Ini ya, gini ya. Kalau sama Mbah gini ya, gimana? Gini. Kepalanya. Iya. Enak. Udah. Udah sembuh. Mbah? Udah sembuh, Mbah. Pakai baju ya.